Каб любіць Беларусь, нашу мілую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настала. Ну, значыць, гэта будзе напрыканцы песні. І вось такім суворым уж. Але потым я скажу чароўнае слова «крэшэнда». І тады ўжо можна ад лібітум так сказаць. Давайце рэпетнем гэта. Кавалачак. Раз, два, тры, два. І крэшэнда! Усё, класна, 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 класна. Кстати, надо на этом классном неволе давайце мы вельмі гучна праспяваем усё ж такі гэты рэфрэн і потым пойдзем святкаваць на местах. Давайце. Раз, два, тры і. О! І працягваем! Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Шчыра дзякую вам, грамада. Хто не спяваў, я ўсіх запомніў. З Днём Волі! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Усё класна. Пакуль на сёння.